Ffermwr ifanc yn cynnig cyfle i bobl ifanc yng nghefn gwlad gystadlu, cymdeithasu a mwynhau. Be da ni'n ei hoffi am y ffermwyr ifanc? Y cystadlu ac yn bwysicach fyth ennill. Mi allu di ddatblygu sgiliau i dy baratoi di ar gyfer bydd gwaith. Mae yna lwyth o ddigwyddiadau drwy'r flwyddyn hefo rhywbeth i bawb. Pethau fel... Bach o hwnna. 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 Ti'n werth y byd man. Oh yeah. Reggae ar y radio, pawb yn dechrau gwrando. Wastad efo gwyn ar ôl bach o Mary Jane. Gyrru bach o awydd las. Troi y speakers fyny, dwi isio teimlo sŵn y bas. Bach o hwnna. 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 Gai bach o hwnna.